Yo yo tout le monde, c'est Monsieur Ronflex. Aujourd'hui, on se retrouve pour une ouverture un peu spéciale, on va dire. Je vais ouvrir un deck Lugia, un pacte des destinées, et c'est Gardien Céleste. Et aussi deux booster packs. Le nom, je sais plus comment il s'appelle, mais Pikachu avec l'Amphalie et à chaque fois j'oublie son nom. Marisson. Ouais, voilà. Allez, on commence par le deck. Non, on finira par le deck. On finit avec. Bon, c'est pour ça. J'espère que votre journée ou votre soirée ça passe bien. Bon, ça va. Allez, sors de là. Et voilà. Promo, une réédition avec son petit jeton dioxyde. Voilà. C'est le deuxième. Le deuxième. Des boosters de rupture turbo. Donc bon, une ouverture un peu spéciale un petit peu spéciale pour les 20 à 21 abonnés. 20 à 21 abonnés. Content. On verra si ça monte encore plus haut. Victini. Oui, Victini. Ouais, hop. Les cartes promo sont très belles. Celle-là. Nickel. Tac. Tac. Voilà, regarde. Amphinobi Turbo. Et non, Luxray en turbo. Commencer par Luxray. Les gars, en anglais. Ça va être chaud. Le code. Hop. 1, 2, 3. 1, 2. J'espère qu'on aura quelque chose. Allez, commence. Voilà, Coraillon. Grenousse. Grindure. Electek. Starry. Attrape Pokémon. Pifeuille. Terreur. Oh. Fujotin en reverse. Et derrière Aquaquack. Non. J'ai vraiment pas de chance. J'espère qu'elle reviendra assez rapidement. Parce que ça commence un peu à me saouler. Oui, c'est toujours un plaisir d'ouvrir des boosters, mais il y a vraiment qui me le rendent. Le code. Hop. Ils sont pas vus. Allez. Ratata. Oula, je sais pas du tout.
Kilili, Kelele, Scorip, Starry, je sais plus, voilà. Troisième œil du kinésiste, Ratratné. Oh, cache à croc. Oh, cache à croc. On va reverse et derrière. Mais le. Oh putain. Pas grave. J'aime bien. La reverse. Nickel. Maintenant, comme promis, on va s'ouvrir le petit deck. Oh, le jeton est très beau. Hop. Tout ça. Très beau. Lugia, c'est un Pokémon très mystérieux. On connaît presque rien sur lui, sauf qu'est-ce qu'on a vu au deuxième film. Tac. Lugia. Oh, le graphique, elle est juste dans le deck, hein. Pas dans la série. Le code, celui-là, je le garde. Désolé les gars. Je le garde celui-là. Ouais, c'est la liste de toutes les cartes. Je vais la garder. Les dégâts. Ouais, sur le table de jeu. On va voir quelle carte qu'il y a dedans. Énergie fait. Miaus. Kimi. Feu. Farfalle du Veil. Fennec. Hyperball. Tac. Roussil. Snubble. Chuchmere. Énergie. Fan Club Pokémon. Sana. Dame du son Pokémon. Énergie Feu. Rondoudou. Terno. Doudouvet. Tata. Kangourex. Lettre professeur. Pastille Eric. Énergie. Rondoudou. D'accord. Tac. Moi je vous les connaissais déjà tous. Je passe un peu. Tac. Tac. Oh, Sulfura. Tac. Oh, Lugia. Ouais, voilà Lugia. On met dans la série. Énergie. Voilà. Le Ronflex. Yo. Je sais pas, j'ai l'impression qu'il est en train de rêver. Je sais pas, c'est le rêve de Ronflex. Je crois. Parce que. C'est ça là. Là. Là, c'est peut-être le rêve de Ronflex. Je dis ça, mais je suis pas sûr. Hein. Hop. Allez. Et voilà. La petite ouverture est finie. Ok.
fait ça. On finit avec le logo ou le graphique avec son jeton. Pikachu avec ses amis. Avec son jeton Victini et Trioxide avec son jeton. Dites-moi si j'ai prononcé juste le prénom de ce Pokémon. Bah, je vous dis à une prochaine ouverture. Merci de l'avoir regardé et merci aux 21 abonnés qui sont abonnés à ma chaîne. Et bah, laissez un pouce, un commentaire pour voir si cette ouverture vous a aimé. Et ben on se retrouve à une prochaine ouverture. Ciao les gars et les filles bien sûr.